Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarina. Sulisartut Peqatigiit Sisimiuni peqatigiiffittut ingerlanera ilaasortanit naammagisimaarneqarluaraluartoq ilaasortat ilaat naammaginngisaqarput akiliutimik apparnissaa kissaatigigaluaramikku akuerineqaratilli. Sulisartut Peqatigiit Sisimiuni ataatsimeersuarnerat ilaasortat sinniisaanni amerlanernik peqataaffigineqartoq naammagisimaarneqartoq erserpoq. 2016-imi naatsorsuutit 2017-imullu missingersuutit akuersissutigineqarmata. Ersarissumik uagutsinnut paasitinneqarput ilaasortanut tassami. Ajorinngilara, ajorinngitsorujussuuakka. Siulittaasoq allaffimmiorlu ullup affaani sulisorineqartoq peqatigiiffimmik ulluinnarni aqutsisorineqarput, taakkulu sullissinerat ilaasortat naammagisimaarnerarpaat. Qaammatikkaartumik tamatigut paasitinneqartaratta qanoq ingerlanersugut. Taannalu uagutsinni ilaasortanut aamma iluaqutaasutut pisarmat erseqqissaaffigineqarluni. Ajorinngeqaara aamma ingerlanera assut tatigivara. Tapersersorneqartuartarpugut aamma apeqqutissaqaraangatta apeqqutigut aamma akineqartuaannarput. Ajorinngeqaara uanga sullinneqarnerput. Maannakkumut ingerlaaserput isumaqarpunga ilaasortatsinnut sullissinissamut periarfissaqarluartut taakku aamma soorunami sullittussaagatsigit. Tamarmilli naammagisimaarinninngillat. Amalia Berthelsen ilaasortallu 50-it ilaasortaanermut akiliutip siorna 5 kronimik qaffanneqarsimanera isoralugu atsioqatigeeriarlutik peqatigiiffimminnut piumasarigaluarpaat akiliut apparteqqinneqassasoq isumaqaramik akitsuutaasoq namminneq allamut atorsinnaagaluaritsik. Akiliutigisartakkakka toqqortorusussinnaavakka imaluunniit arlaannut atorusussinnaallugit. Ila suna tamarmi akitsoraluttuinnartoq aamma eqqarsaatigalugu. Siulittaasup oqaatigaa ilaasortaanermut akiliut ukiuni arfineq-marlunni qaffanneqarsimanngitsoq, naak ukiut taakku ingerlaneranni aningaasarsiat qaffanneqartaraluartut. Akikillippat soorunami sanngiillissaa peqatigiiffik nammineq. Aammalu ilaasortanut sullissisinnaassusia aamma sanngiillissaaq. Taamaalilluni peqatigiiffik sanngiilliartortinneqalissaaq. Imatullu oqartoqarsinnaalluni peqatigiiffeqarnerup sumut atorpa. Immaqa taakku taamatut eqqarsarsinnaapput kisianni nunarput tamakkerlugu appaanikut uagut taakkua malittariarusunnerugaluarpagut. Siulittaasorli oqarpoq akiliutip apparneqarnissaa ataatsimeersuarnermulluunniit oqaluuserisassanngortinneqarsimanngitsoq. Siunnersuuteqartoqarnikuunani allannguutissanik allatulluunniit siunnersuuteqartoqarnikuunani. Taamaattumik ippinnalaarpoq taamatut pissusilersoq. Amalia Berthelsenilli oqaatigaa atsiornerit tunniunneqarmata piumasarisatik siunnersuutitut isigisariaqartut. Oqarlungalu anilerama neriullunga angusaqassalluta. Kisianni ullunnguaq arfinillit qaangiummata qisuariartoqanngimmat kivitiinnarneqarpoq. Atsioqatigiit aamma uparuarpaat peqatigiiffiup siornatigut unnukkut ataatsimeersuartitsisarnera ulluuneranut nuunneqarsimammat allanngortittariaqartoq ilaasortarpassuit ulluunerani sulisaramik ataatsimiigiarsinnaanatillu. Unnukkut ataatsimiititsisarneq inoqanngitsooqattaarluni pisalermat. Taavalu peqatigiiffipput ingerlaqqittariaqarmat. Taava malittarisassat allanngortinnikuuagut suli sinniisai ataatsimiigiaqqusinnaanngorlugit. Aammalu taakkua 60 missaaniittaramik taavalu ilaasortaallutik. Taava tunuliaqutigisinnaagatsigit taamatut. Ileqquusumik ukiumoortumik ataatsimiititsineq taamatut ingerlanneqartalernikuuvoq. Pissusissamisoorsinnaassagaluarpoq kisianni 50 atsiorput ilaarusussimassagaluarput pinngitsooratik meeqqeriveqarfimmiittut amerlanerit atsiorput. Pinngitsooratik ilaarusussimassagaluarput kisianni sulititsisoq oqarput nej, taamaaliortoqarsinnaanngilaq, suliffeqimanneqarsinnaanngilaq. Akerliusut saqqummiussaat ataatsimeersuarnermi oqaluuserisassanngortinneqanngimmata amerlanerussuteqartullu ataatsimeersuarneq ingerlaannassasoq kissaatigimmassuk atsioqataasimasut arlaqartut ataatsimeersuarnermiit anisimapput. Taakkua taasinikkut amerlanerussuteqarluartut aalajangerput. Taakkua akerliusut inuit arlaqanngitsut anipput. Atsiortitsisimanerup oqallisigineqarnerani peqatigiiffimmit oqaatigineqarsimavoq atsioqataasut ilaat peqatigiiffimmut ilaasortaasimanngitsut. Uffalu apereqqaartarikka ilaasortaavisi, Taavalu nassuiaallugit suna tunngavigalugu taamatut atsiortiterinerlugu. Ilaasa atuaqqaartarpaat, ilaasa oqaaseranaapat tusaannarlugu atsiortarput. Akiliutaasartoq apparneqassanersoq ataatsimeersuarnerlu ullukkut unnukkulluunniit pisassanersoq imaluunniit peqatigiiffik qanoq ingerlariaaseqassanersoq ilaasortat siunnersuuteqarnermikkut isummerfigisinnaagaat siulittaasoq oqarpoq. Isumaqarnerarporli naatsorsuuserineq suleriaasertillu nukittuumik inissisimammata allanngortariaqanngitsoq. Tassa sullissisut marluutillugit inerisaaneq ingerlanneqarsimammat. Tamakku tamaasa ineriartortinnikuuagut. Taamaattumik taakkua tigummiinnassagutsigit aammalu pitsaassuseq ilaasortanut sullissineq taanna tigummiinnassagutsigu taakkua ilaasortat naliliisariaqarput. Ilaasortarlu ataatsimeersuaqataasoq isumaqarpoq SPS Sisimiuni peqatigiiffittut ingerlaannartariaqartoq. Soorunami aamma allat nammineq isumartik atorsinnaavaat kisianni uagut maani ingerlalluareqagatta taanna aamma ingerlalluarnissarput kissaatigivarput soorunami. Aggu Lundblad Royal Greenlandimi sulisartuusoq oqarpoq sulisartut peqatigiiffinnut ilaasortat aalaakkaajussappata sulilersunut nutaanik ilaasortassarsiornermi tikilluaqqusisarneq pingaartuusoq namminneq suliffimminni taama iliortaramik. Sulisitsisut peqatigalugit taama tikilluaqqusineq sulisartumut aamma inummut tikilluaqqusaasutut suliffimmut pingaaruteqartorujussuugami. Taamaattumik taanna neriuutiginartorujussuuvoq suliffeqarfinni assigiinngitsuni taanna tikilluaqqusineq qanoq inummut suliffimmut tunniussimanermut aamma taanna aqqutaasarami. Amalia Berthelsenip uparuaanermini saqqummiussaasa ilai SPS-ip siulittaasuata oqaaseqarfigerusunngimmagit tusagassiami ilanngutinngilagut. Timersoqatigiiffiit taakkulu kattuffii suliffeqarfiillu akornanni suleqatigiittoqarnerulernissaa siornali anguniagaalersoq ingerlateqqillugu kommunit maanna anguneqarput. Timersoqatigiit kattuffiat Sisimiuni ataatsimiisitsimmat ornipparput. Siorna aggustimi ingerlanneqartumik nunatsinni timersorneq timersornermilu atugassarittaasut pillugit aatsaat taamak annertutigisumik isumasioqatigiinnersuaqarpoq. Taamanilu oqallisigineqarluartut ilagaat nunatsinni timersorneq siuarsarneruniarlugu ineriartortinniarlugulu ataatsimoortumik suleqatigiissinnaaneq. Taamanilu ujartorneqarpoq timersoqatigiiffiit kattuffiisa kommunit immaqalu naalakkersuinermik suliaqartut akornanni suleqatigiinnerusinnaaneq. Taamani isumasioqatigiinnerup kingorna siunnerfigineqarsimavoq kommunit ataasiakkaarlugit orninneqassasut. Sapaatip akunneralu kingulleq Qeqqata Kommunia siulliullugu anguneqarpoq. Maani Qeqqata Kommuniani immikkut arlaanni eqqartugassaqarpisi soorlu immikkuullarissumik taaneqarsinnaasumik? Tassami eqqartugassaqartuaannarpoq piffimmiit piffimmut sorpiaanersut. Assersuutigalugu aatsaat eqqartorparput eqimattakkuutaarluta qeqqani timersornermi kultur sunaava. Taava assigiinngitsunik saqqummiussasoqarpoq. Silami pisartut, illup iluani pisartut, taava aamma ikiuuttarnermut tunngasut. Taava qularnanngitsumik taakkua qulaareerutsigit taava suunukua suliniutigineqarsinnaasutut taakkartorsinnaasagut saqqummilerumaarput. Sisimiuni naapeqatigiinnermi ilaatigut GF-imiit, tassa Nunatsinni Timersoqatigiit Kattuffianniit, Elite Sport Greenlandimiit aammalu Lokale- og Anlægsfondenimiit saqqummiisoqarpoq. Qeqqatalu Kommuniani politikerit ilai timersoqatigiiffinneersut allallu timersornermut tunngasunut suliaqartartut peqataammata ataatsimiinnerup matuma kingorna kommunimi timersornikkut suliniutit qanoq inerisarneqassanersut erseqqinnerulersinnaavoq. Kisianni uagut kiffimminngaanniit oqarnavianngilaq una suliaasariaqarparsi, una suliaasariaqarparsi. Ataatsimik nassarisariaqarpoq sunaanersoq, suliassaanersoq. Qeqqani tassa imaappoq Sisimiuni Maniitsumi nunaqarfinilu sunaakua inerisagassat, inerisaaniarutali suna amigaataanersut. John Thorsen oqarpoq timersoqatigiiffiit kattuffiat GEF suliniutit ingerlanneqarnerannut akulerusimassanngitsoq ataqatigiissaarinermili suleqataassasoq. Ataatsimiinnermimi matumani kattuffiit, peqatigiiffiit aammalu pisortat akornanni suleqatigiissinnaaneq pingaarnerutillugu oqallisigineqarpoq. Tamaasa nukiit ataatsimik katersuukkutsigit taava tassa anguniagarput aamma ajornannginnerusumik angusinnaassagatsigu. Timersornikkut siuarsaaniarnermi ineriartortitsiniarnermilu suleqatigilluarnissaq pingaaruteqarluinnartoq kattuffiup nalunngilluarpaa. Ullumikkulli suleqatigiittarnerit qanoq ippat, naammaginarnerpa imaluunniit suli nukittunerulersittariaqarnerpa? Oqaatigisaqarpoq suna tamarmi pitsannguteqarsinnaalluarpoq. Taakkuinnaagattami inuit. Taava immikkut sullinnitsigut ilaanni immikkut aamma immitsinnut artukkeerartortarpugut. Kisianni immaqa suleqatigiinnerugut, artukkernaveersaarluta tamatta isummat isillu nutaat atornerullugit inerisaanik aamma ingerlanneqarsinnaaneruvoq. Elite Sport Greenlandip siulittaasua Malik Hegelund Olsen Elite Sportip suliniutai anguniagailu 2020 tikillugu pilersaarusiugaareersimasut saqqummiuppai. Tassanilu suliniutit pingasut annerusumik taakkartornikuuagut, tassa ilutsinni uagut Elite Sport Greenlandimi suleriuserput, eqaannerusumik suleriuseqarnissarput timersortartunut, tapiisarnitsinnut, eqaannerusumik suleriuseqarnissarput, avammut saqqumilaarnerunissarput, kiisalu suliassatut annerpaatut, piukkunnaatillit pikkorivissullu ineriartortinneqarnissaat taakkua, suliniutissatut taakkartornikuuagut. Tassanilu suliniutissami kingullermi tassa piukkunnaatillit pikkorivissullu ineriartortinneqarnerini aamma suliassat assigiinngitsut aalajangersimasut, taakkartorpagut. Tassanilu ilaalluni aamma, timersorfinnik ineriartortitsineq aamma, qaffassaaqataasutut isigigatsigu taanna aamma, suliassatut inissinnikuullutigu. Elite Sport Greenland aningaasatigut tapersersuisarnermigut piumasaqaateqartarnermigullu nutarterisimavoq klubbillu ineriartortitsinissami suliniuteqartut attaveqarfiginerulersimallugit. Taamaasilluta ineriartortitsineq kattuffiit peqatigalugit immaqaluunniit klubbi peqatigalugit ingerlanneqarnissaa anguniartarlugu. Assersuutigalugu nunatsinni arsaattartut kattuffiat arsaattartut ineriartortikkumallugit ukiunut sisamanut atuuttussamik isumaqatigiissusiorfigineqarsimavoq. Tassanilu, isumaqatigiissummi piukkunnaatilinnik ineriartortitsineq, nunarput sinnerlugu unammisartunik ingerlatsineq kiisalu pikkorissarnerit immaqaluunniit piginnaasat tungaatigut ineriartortitsinerit ila kompetenceudvikling, sungiusaasunik sungiusaanerit, qaffassaanerit tamakkua, taakku pingasut, taasakka tunngavigalugit isumaqatigiissut inernilernikuuarput taamaasilluta. Malik Hegelund Olsen oqarpoq Elite Sport Greenlandip tungaaniit neriuutigigitsik timersornermi ingerlatsisut, tapersersuisut allatigullumi ikorfartueqataasut akornanni suleqatigiinnerusarnissaq eqqartorneqarluarumaartoq. Suleqatigiinnikkut aammalu, siunissaq isigalugu tulleriiaarinissaq taavalu, qanoruna pingaarnersiuinissaq, oqallisigilluarneqarumaartoq taamaasilluni timersorneq siunissamut qulakkeerinnittumik ineriartortinneqarnissaa anguneqarniassammat. Så er der flere, der spiller fodbold eller håndbold, men det er jo sådan nogle ting, som vi jo også inviterer til, at man kan diskutere. Meeqqat aasaanerani sunngiffiup nalaani aallalaarnissaminnut periarfissaqanngitsut susassaqartikkumallugit tammaarsimaartarfimmut Assaquttamut aasaru aallaarsimaartinneqassapput. Iluaqutaasartorujussuulluni ussersorneq. Assaqutaq nuannimit misigisat nuannersut assini kingumut takoqqillugit aaqqissueqataasartumut nuannaalersitsippput. Aggustimullu qilanaalereerpoq. Tai Assaqutaq nuann' taamatut taaguuteqartittarparput. Ukioq manna ukiut qulingiluassat ingerlatissavarput. Aningaasaateqarfinni tapiisarnerisigut ingerlanneqartussaavoq. Taavalu uagut kajumissutsitsinni aaqqissuussisarluta ingerlapparput. Ukiut pingasut kingulliit ilaqutariit Assaqutaq nuannimik tammaarsimaartitsisarnissamik aaqqissuisarput. Aammali angajoqqaat tapersersuillutik suleqataasarput. Assaqutamullu aallartarneq ima oqaluttuaraa. Siullermik, maanngaanniit aallassagaangatta silaa peqqutaalluinnartarpoq. Nuna sialleqqammersimatinnagu maanga illoqarfimminngaanniit Assaqutaq tungaanut 11 kilometerit missaat pisunneqartarpoq, pisukkusuttut pisuttarput. Taavalu uagut makkua assartugassartai umiatsiaaqqamik assartuinnarlugu. Sisimiormiut meerartaat ikitsisinik savinnillu nassataqartannginnissaat piumasaqaataasarpoq. Meeqqat aasaanerani allamut angalasanngitsut peqataanissaat eqqarsaatigineqartarpoq. Eqqorniarnerusarpagut meeqqat illoqarfimmi, feriani nalaani illoqarfimmi qimatsineq ajortut, taakkua eqqorniarnerusarpagut. Tassami aamma taakku pinerulluinnarlugit aasaateqarfinni qinnuteqartaratta. Taakkuunerupput. Qanoq ukiullit, qassinik ukiullit tungaanut? Ukiuni kingullerni ukiui, siornatigut ukiut arfinilinninngaanniit qummut 14-it tikillugit ukiullit pisaraluaratsigit. Aap, eqqarsaatigisaleratsigit, angajoqqaaminni aatsaat qimatsisut. Ilai amerlasoorpassuit ilagisaratsigit. Aap, ukiui qaffakkatsigit ukiut manna ukiut qulingiluani ukiulinninngaanniit qummut 14-it tikillugit ukiullit ilaasalertussanngorlugit aalajangernikuuvoq. Meeqqat nuannarilluartagaat ullaap tungaaninngaanniit unnussuarmut tassa taamaarujoortarput. Peqataasinnaasut 25-upput aggustip aallartinnerani naalerneranilu sapaatip akunnerata naalernerini assaqqutamut tammaarsimaariartarput assigiinngitsunillu misigisaqartarput. Nuniattoqartarpoq, umiatsiaaqqami iporujoortut, takornariarujoortut, illutoqqani oqalungusiarujoortut, unnuup tungaani ikumaartitsisarluta unnukkullu toqqulleraalluta pisarput, taavalu innarnerup nalaani atuffassilluta. Assaqqutaq nuannimut peqataajumasut juuli naalerpat nalunaarfissaat saqqummiunneqassaaq. Aggustimi marloriarluni assaqqutamiititsinissat attanissaat ingerlanneqassapput. Aaqqissueqataasartorlu assut nuannaartarpoq. Meeqqat qungujulaneraat, meeqqat oqaaseq qujanaq atorneq ajorpaat, kisianni uagut malugisarparput kiinaat qanoq nuannaarpalutsigisut. Taavalu meeqqat angajullerni minnerillu ataatsimoorneri taakkua nuannequtaanerpaasarput isigalugit. Toqqullaraanngilaat taanna nalinginnaat oqalungusiarujoortaratta. Utoqqalinersianit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnermusianit ilanngaasarunnaarnerup kingunissaanik misissuisoqarnissaannik siunnersuut Inatsisartunit akuerineqarpoq, tamannalu utoqqarnit taperserneqarluarluni. Utoqqalinersiallit 75-iliilersut Sisimiuni usigiaallutik ulapittaqaat. Arfininnguartulaaginnartoq ammukartarpugut, ullaaq arfineq-marlunut sulisaratta. Utoqqalinersianut tapii siorna 83.000 sinnerlugit isertitaqarnermit tunngaveqartumik ilanngaatsittarput. Tassa ukiut tamaasa ilanngaatsiartarpugut, sippuusaata taamatut. William Berthelsenip nuliatalu utoqqalinersianut tapii 3.464 koruuniusut tassa ilanngarneqartarput. Tujorminarpoq, nuanninngilaq. Tamatta 500 sinnilaarlugit utoqqalinersiutigut ilanngarpaat. Taavalu saniatigut aamma boligforsikringi peerlugu. Gert Lennartilu 2015-imi siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusiaqalersimasoq siorna isertitaqarsimanini pillugu maanna ilanngaaffigitittarpoq. Sulillatsiarpunga Polar-Entreprisemi tassanilu sulisimaninni ukiup naaneranut aningaasat takuakkit 67.000 angusimagakkit, tassanngaanniit aallartillugu ukioq mannamut qaammammusiat ikereqqisut 1.000 kronimik ilanngaqqippaat. Erseqqissaatigissavarput utoqqalinersiat tapisiallu aamma siusinaartumik sulisinnaajunnaarnermusiat ilanngartuiffigineqartarnerinut periutsit assigiinngitsuummata. Tamakkiisumillu uani saqqummiussinnaanngilagut, soorlu toqqammaviusumik utoqqalinersiat aalajangersimasumik ukiumut isertitaqaraanni atuukkunnaarsinneqarsinnaapput. Uanilu ilanngutassiami tapit ilanngartuunneqartut sammitsiarpagut. Taamatullu pisartakkanit ilanngartuisarunnaarnissap kingunissaanik misissueqqusilluni Inatsisartuni ilaasortaq Villy Olsvig siunnersuuteqarpoq. Siunnersuutaalu tapersersorneqarluni ataatsimiititalianut marlunnut ingerlaqqippoq suliassanngortinneqarluni. Naatsumik oqaatigissagaanni partiit namminneerlutik oqariartuutaat ataatsimiititaliamut eqqunneqarnissaannik assigiinngitsorujuupput, tassuuna saniatigut isertitaqarsinnaaneq kisimi piunnaarami, soorlu assigiinnarpaa appariinnerup silarsuaani ukiuni kingasinnaanerini asanninneq ukioqannginnami, ila tamakkununnga allaat, isertitat annaaneqartarneranut allaat, taavalu meeqqanut tapinut allaat tikinneqarput. Utoqqalinersiallit saniatigut sundhedminni isertitaminnit killilersorneqarnertik ilanngartuiffigineqartarnertillu iluaqutaannginnerarpaat. Iluaqutaanngilaq. Iluaqutaaffeqanngippoq, assersuutigalugu oqarutta B-kortimik akileraarpugut. Oqaatigiinnarlugu imatut isikkoqarsinnaavoq nuliama utoqqalinersiaata affaat sinnerlugit skattimut akiliutissarpakka, taava nuliara taamaalillugu akilersuullugu naatsumik oqaatigalugu. Willy Olsviglu isumaqarpoq peqqussut siullermik allanngortinneqarmat tamakku ilanngullugit aaqqinneqarsimasinnaagaluartut. Inatsisartut peqqussutigisimasaat ila 2007-minngaanneersoq. Nutarterneqarami 2015-imi. Tassani ima aaqqitassaasinnaagaluit, aaqqereerneqarsimasussaagaluillu aaqqinneqanngitsoorsimaneranillu soorlu partiit nassuertutut isikkoqarput. Inatsisartunilu siunnersuut utoqqarnit tapersersorneqarpoq. Tassa iluarisorujussuussavara naak uagut suleqqusaajunnaarnikuugaluarluta taamatut siunnersuutaa sinerissami nunarpullu tamakkerlugu iluaqutaassaguni pitsaassaqaaq. Sissamilu usingiaasunit ima oqaasertalerneqarpoq. Saniatigut ertallit qaffanniarlik. Ajunngilaq killeqartinnavilluunniit aamma suliffik killeqartarami, suliffiit killeqartaraluartut, soorlu usingiaasartuniippagut umiarsuit ullut tamaasa tikinngillat. Taamaattumik qaffakkunik tassa uagutsinnut oqiliallannartorujussuussaaq inuiaqatigiinnullu immaqa. Tassami taamaappoq. Oqarutta naalakkersuisut uorissameeqalutillu, killilersueqalutillu, uffalu tamakkiisumik skattimut akiliisartugut. Qujaannallarunik. Siunnersuut Inatsisartuni aappassaaneerneqassaaq juunip arfernganni. Qeqqata Kommuniani borgmesterinngorlaaq Malik Berthelsen Maniitsumi Sisimiunilu taakkulu nunaqarfiini tamani innuttaasuni ataatsimiisitseqqammerpoq kommunalbestyrelsimi suleqatigiilersut anguniagaat oqaluttuariartorlugit soorunamilu innuttaasut oqariartuutaat tusarnaariartorlugit. Nunaqarfinni tamani annerusumik oqariartuutigineqarpoq ilaatigut ilaqutariittut imaluunniit meeqqanut inuusuttunullu sunngiffimmi sammisassat ilaatigut amigaatigineqartut. Taava aamma Kangaamiuni annertuumik ajornartorsiutigivaat eqqaavilerineq, anartarfilerineq, siusinnerusukkut namminersortunik tigummineqarsimagaluartoq. Sulimi taamaakkaluarpoq kisianni ajornartorsiuteqalersimanertik pissutigalugu taanna annertunerusumik ajornartorsiutitut taavaat. Taava ilaatigut kommunip susassaqarfiisa avataaniikkaluartut tikinneqakkajuttarput soorlu tunitsiveqarniarnikkut ajornartorsiuteqarnerit tunitsiviit annikippallaamik tigusisinnaaneri ilaatigut Sarfamik imermillu pilersuisinnaanerit killeqarneri aamma taakkua oqaatigineqakkajuttarput soorlu Atammimmi Kangaamiuni Sarfannguani aamma Itillimi taakkua ajornartorsiutitut taaneqarput. Ilaatigut apeqqutigineqarpoq Kangerlussuarmut aqqusineq qiviusunngortinneqassappat Sisimiormiuinnarnut taamaallaat iluaqutissaanersoq. Taava aamma apeqqutigineqartut ilagivaat atorfinnik Maniitsuminngaanniit nussuisoqartarsimaneranik uparuaasoqarami taamaasiortoqassanersoq aamma apeqqutigineqarpoq kisianni erseqqissumik oqaatigivarput aqqusinersuassat taanna piviusunngussappat tassa taanna kommunimut tamarmik innuttaasunut iluaqutaasussaasut karsiat taasiinnaammat aamma erseqqissaatigivarput kommunit kattunnerisa kingorna Maniitsuminngaanniit Sisimiunut atorfinnik nussuisoqarnikuunngitsoq aamma nussuisoqarnissaa pilersaarutaanngitsoq. Malik Berthelsenip uani oqaloqatigineqarnera Sisimiut TV-ata lokalimi aallakaatitsineraniit tigulaagaavoq. Tassalu Sisimiuni tusagassat takusassallu ataasinngorpat tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, Qujanaq isiginnaaravit.